Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah muak i ngei le maw. Ina i kimuh loh zawh sawt ina, no zong nong muh loh zawh sawt in cina, mel kimu ina gen ni ina, bang hang hiam cih leh ka video editna zong tu sung teng nuak kei e. Tua hanga news zong bawl thei lo kai ve maw. Ina news tampi ong bawl zo keng ina, ahi zong ina tuni bel ahih leh news mah maw, gen suk ni maw. Bang thu teng gen ding hiam cih leh, Pu Donald Trump ina bang gen hiam cih leh, a gam mipite tungah mi khat ciangin a sum ngahna a hoih lote tungah 2000 ta piak ding kamciam hi. Tua takte thu nihna i gen ding ina, Hamas te ina, IDF te i luang maw, Israel galkapte a site i luang ci diam maw, a guhsia pen khat pia kik hi. Tua ciangin a thumna, Philippines gam lama siatna a tuakna thute uh gen ding hanga, a lina Pakistan gam vai, buai mahmah uh ve hi Pakistan zong maw, tua vai gen ding hanga, a ngana ah Japan gam buaina, Japan gam zong na buai uh e maw. A gukna Syria kumpipa, USA kumpipa tawh kimu ding ina pai hi ci hi. A sagihna ah Russia kumpite i ngaihsut zia pen US ina nuclear a test leh ko zong manlang tak ina ka test pah ding uh hi ci maw kai ve. Awle, i thu a lut suk ni maw. US gam bulphuh pah ni. Ina Pu Trump ina sum ngahna a tawmte tungah mi khat ciangin a 2000 ta a sawt lo ina kipia thei ding hi, ci ina ong gen hi. A taktak ina hih pen amah a kimawhsak luat man zong hi ina, bang dan a kimawhsak hiam cih leh, amah ina gam tuamtuam pan ina tax siah i cih maw, phiangsiah i cihte lai ve, khangsak ai ve. Hih pen ama i gam sunga mite mahmah in zong bang na ci hiam cih leh, Pu Trump aw, hai luate kul lo hi. Hih na lakna hangin a van man khang cih thei lo na hiam? Tax pen lak kul peuhmah lo hi. Tua hi kei leh tax la ina kumpi a sum lut mah man mah hi. A yang a zuak kikna tam mansak uh ahih manin a van man khang hi, ci ina gen uh a. Hih tawh kisai ina Pu Donald Trump ina bangci dawn kik hiam cih pen a zaknop man uh zong hi kha inteh maw. Ina tu ina amau a genna van man pen khan cih takin khang hi. Nidang zah ina i van mante om ngei nawn lo hi. Van man khang luai hi. Hih Pu Donald Trump i kumpi a sep sung ina van man pen hih zah taka khan pen kumpi gina lo hi. Tua ahih manin a Pu Trump aw, tax na lakte pen, siah na lakte pen khiam kik in, ci ina gen ina van man a tamnate zong US gama omte na thei ni hang ina, a khang takpi mah hiam bel thei khang maw. Aktui man khawng khang lua cih khawng bel kigen za ngei hang maw. Ina hih tawh kisai ina Pu Donald Trump ina bang ci hiam cih leh, tax khan ding a deih lo gam mite sungah a pheng ciakciak ui banga a hamham mi tampi tak om hi. Hihte pen a hai luat man uh hi ci ziau ei ve man maw. Tua banah van man pen tua danin a khang mahmah kei. Gentak hi kei. Themthem a khang bel om mah inteh. A yang themthem bek hi ina gentak hi lo hi. Hih banga siah lak ding, khansak ding pen a deih lo le khiamsak ding a deihdeih, a paupau, aw dim lala a, thu a gen lalate pen mihaipite ahi uh hi, ci ina gen hi. Tua ciangin a bang gen lai hiam cih leh, i US gam sung mahmah pen company pen kiphut ziahziah ta, hong dingthak ziahziah ta. Tua ahih manin hihte pen tampi tak tu ina ding khin ta a, nasem tampi tak kipan khin a, kipan lai ding tampi tak om hi. Tua ahih manin hih teng pen hong kipan semsem lai uh henla, deihtakin a na hong sem uh le pen i gam a sumlut pen a tam semsem dan ding pen thei lo uh hi. Siah i lak a tam takte i gam sungah company hong tam pah hi, ci ina gen hi. Tua banah i leiba pen, US ina i leiba pen tam cih takin a tam hi ina, ahi zong tu ina sawt lo ina leiba zong pen loh siang gai ding hi hang, ci ina gen lai hi. Tua banah kum dang omte sangin a pension nasem, pension a la khinte a dingin a ngah ding uh sum pen a tam penpen kum, a tam penpen hun hi ta hi, ci ina gen liang hi maw. Tua banah, a banah a gen suk zomna, mi khat ciangin ah tu zawh sawt lo in ah sum ngahna a hoih lo zaw deuhte pen dollar 2000 tak kipia ding hi, ci-in ah gen hi. Hih tawh kisai in ah bang hun cianga pia ding a, tua ciangin ah sum ngahna tawm a cih zong bang ciang level huam ding hiam? Gentehna in kha khat in 10000 nuai a ngahte maw, 5000 nuai a ngahte maw, 2000 nuai a ngahte, tua pen kithei lo maw? Tel takin ah gen lo in ah a hawm hun ding zong gen lo hi. A banah a gen behna ah bangci gen beh lai hiam cih leh, siah i lak a tam manin ah tu-in ah US pen hau semsem ta hang, hau mahmah ta lel hi hang. I US gam pen hau mahmah hang a, i gam zong a lian mahmah hi a, tu-in ah gam dangte pen ei tungah hong tokai dingin ah ei pen i leiba vuknelh ding, tua khit ciang mi tungah om to ding, thu lam ah hi leh zong thu nei ding, hauhna lam ah hi zong hau pen ding, tua ding pen US in ah i sawm penpen hi in ah, en mi huhhuh in ei leibapi tawh om tu keihkaih cih pen piang lo hi, ci-in ah ama i vision le a ngimna a hoihzia zong pulakna nei hi. Nihna lut ni. Hamas te in ah, Hamas ten Israel te i galkapte maw, IDF te a kap lup uh, a thah lup uh, a luang a guhsia pen puak kik hi, zan in ah khat pia kik hi, ci-in ah gen uh hi. Hih pen Hamas te in ah Israel a va sim tung vua, a va kikapna pan un ah a kap lup hi ding in ah ngaihsun uh a, a sih ciangin ah a luang pen Hamas ten taisan ngam lo ahih manin ah a luang la in ah a taina vua va ciahpih hi. Tua panin ah mun khat ah a va gui, a va vui uh hi in ah, tua pen a guhsia la kik hi, ci-in ah gen uh hi. Hih tawh kizui in ah October kha sungin ah Hamas te le Israel te kikapna a khawlna dingah kilemna a bawlna uh tawh kisai in, tu ciangciang ah Hamas ten zong Israel te hong kap nawn peuhmah kei un, na lua mahmah ta hi, gim lua ung ci hi diam ah, tu ciangciang pen luang 24 tua a piak uh tawh 24 cing ta hi, ci-in ah gen uh hi. Hih tawh kisai in ah Israel lamte in ah bangci gen hiam cih leh, a luang pen, a guhsia pen hoihtakin ki-en ding a, Israel mi mah ahi hiam, ahi kei hiam, hoihtakin kisit phot ding hi, kitest phot ding hi, ci-in ah gen hi. Tua banah Netanyahu Prime Minister, Israel Prime Minister pa in ah bangci hiam cih leh, hih misi a guhsia hong khak uh pen ei mi le ei sa i galkapte a na hih ding zong i lamen a, a na hih takpi le zong a innkuanpih, a u a nau, a sanggamte in ah lungkimhuai takin ah vui thei ding hi, vui bawl thei ding hi, ci-in ah Netanyahu in ah zong genna nei hi. Tua ciangin ah a thumna ah Philippine gam lamah huihpi le guahpi nasia takin na om in ah, Philippine gam saklam mar kuam tengah ci ni maw, mar saklam kuam tengah pen guah lah tam cih takin tam, huih lah om maw, huih zong kipei hi ci. Tua hangin ah tu-in ah mi nih in ah sihna ngah hi, ci-in ah gen uh hi. Hih guah bek hi lo in ah huih zong om ahih manin ah tua pen a nawngkai mahmah hi, ci-in ah gen uh a, tua banah huih tawh kisai bang hi leh tua sangah tua hong tung ding ni khat ni nih sungah khauh zaw kan lai ding hi, cih kumpi lam mipil misiamte in ah mu ahih manin ah tua pen alarm maw, kiginkholhna gingsak uh in ah, tua ciangin ah tua guahzu dingte khawng zong amau na mukhol khin ahih manin ah kiginkholhna pen na na pia khin hi. Tua pen bangkim, bang ciangciang huamsak uh hiam cih leh, tua amau i siatna a tun ngeingaina khuapi panin ah tai 1800 huam sung teng maw, tua sung tenga om teng khempeuh pen na na kihem le uh cin, ci-in ah zong genna nei uh hi maw. In ah tua ahih ciangah hih amau i genkholhna pen tangtung mahmah lel ahih manin ah, tua a tangtung mahmah na tungtawnin ah mipi in zong um mahmah, muang mahmah uh hi pah hi. Tua ahih ciangah amau na na kihem uh ahih manin ah siatna tampi tak tung lo pah hi ci ni maw. Tua ciangin ah mi tampi tak pen bel ahih leh, den a i cih mah banga kumpite thupiakna zui in ah galtai un ah kihem uh a, tua ciangin ah inn le lo a ngak tangzang khat le nih bel om uh hi tuak hi. Tua ciangin ah tua i misite bang pen a sih dan uh a gen uh ciangin ah khat bel ahih leh tui thakhat a tam lo vat in ah, tua in ah thakhat a la vat ahih manin ah kiging man lo ahi dam maw. Tua khat hang hi ci. Tua ciang a khat leuleu ciangin ah inn kicim, inn kicim om ahih manin ah tua inn kicim in ah va delh kha ahih manin ah tua hangin ah a nuntakna bei hi ci-in ah gen uh hi. Tua hi ciangin hih huihpi le guah tampi tak a zun, a zukna ci diam aw, a nunna kim a om mipilte in a tuatkholhna kim khempeuh ah pen kuamah tu in ah om nawn lo ding in ah thu pia in ah kumpi lamte in ah thu pia hi. Ahi hang hih tawh kisai pen a ni a tun a, a huihpi hong nun kei a, guah a zuk kei le pen tua pen a kiphel pah ding hi ci-in zong gen uh hi. Lina ah Pakistan gam vai zong themcik khat gen ni maw. Pakistan gam zong pen na na buai mahmah uh in ah, tu laitak pen amau zong leitung a ding a a buai pawl hi ding hi ei. Hi in ah kumpi lamte in ah TLP te pen bangci dia na na i do pian den uh e maw. Na na do pian den uh in ah a nasepna khat peuhpeuh pen na langpan mahmah dan uh hi tuak ahi ve. Tua hi ciangin hih TLP in zong pen bangci a tu in ah amau pan hong la thak kik in ah bang gen hiam cih leh kumpi galkapte le palikte a do ding in ah tu in ah thau ka tawi ta ding uh hi. Tua ahih manin ah mun tuam gam tuam a omte in ah hong panpih un, hong huh un, ci zaw behlap ahi ve. In ah hih a zaw deuh in ah TLP i cihte tawh kisai in ah i theih ding in ah kumpi a ding a amau a ding hi leh Pakistan gam a ding hi leh Nainganyi party maw, party NZCD, NLD i cih dan a party khat hi in ah tuate in ah a gam kumpite i gal do dan ahi zong vai khat peuhpeuh pen a mi thah dan uh ahi zong maw, lemsa lo ahih ciangin tua pen hih party te in ah lungphona nei, sandah pia in ah lampi khuasung a lun tata sandah va pia uh hi. Ahi hangin ah hih a sandah piahna tungtawn in ah kumpi lam palik lamte na na dal in ah, pawlkhatte na na man in ah pawlkhat na na that kha dan uh hi tuak hi. Tua hi ciangin hih lungphona a neihna hang un ah hih TLP makai lamte pawlkhat khat le nih pen na si, a si lak ah na na kihel kha uh ahih manin ah bangbang hi leh i kumpi pen amau hiam leh thauvui thautang tawh gamtang ahih manin ah tu in en zong thauvui thautang mah tawh i do kik kul hi. A thu in ah i do do hangin ah piang lo ahih manin ah a tak ah i do kul ding hi. Ci-in ah tu in ah thau ka tawi ding uh a, kumpi ka langdo ding uh hi, galkapte palikte ka do ding uh hi, ci-in ah hagawi giapgiap in a gen hi. In ah dahhuai mahmah, makaite i thugenna hangah a kizo, mipi midik mahmah, thudik mahmah pawlkhat, numei ahi zong khangno pawlkhat maw, pasal ahi zong in ah tampi takin a sihna matna bel thuak hamtang ding hi. Bang tawh kibang ding hiam cih leh i Kawlgam tawh kibang mai lo diam maw ta. I Kawlgam tawh kibang ding a, kumpi lamte in ah kiniamkhiat in ah no thu thu in ah om nung ei a cih peih kei vua leh buaina bel sosang toto ding cihna suak photphot maw. In ah ngana ah i Japan gam ah zinlinna vai tawh kisai. Japan gam zong pen amau gam khangto mahmah i mah bangin ah kumpite in ah zinlin ding hi, nai tua zah, nai tua zah zinling ding hi ci-in ah a genkholh dimdiam pen mipite in thu mang in ah buk nading teng a bu in ah tai nadingte a tai pah dimdiam in ah zan ni nitak amau lam nai 5 kim in ah zinling in ah ahi hang mipite in ah thu a manna uh hangin ah misi cih khawng, inn kicim cih khawng, tampi siatna lianpi tung lo hi ci bilbel uh hi. In ah bangbang ahi zongin ah mihing pen kitam lo mahmah ta in, ahi zongin ah gam khat ah a kithutuak diamdiam a na ahi khawm diamdiamte bel ahih leh siatna tawh zong kipelh veve hamtang hi maw. In ah amau i muhkholhna bangin ah tangtung ahih manin ah siatna lianpi om lo in ah, ahi hang a sawt lo in ah tuihual pen kilok kik kha thei ding hi cih pen upmawhna nei uh hi in ah, ahi hang tua zahpi takin ah lauhuai gawp lo dingin ah geelna muhkholhna nei uh hi ci maw. Gukna tawh kisai in ah Syria kumpipa in ah US kumpipa mu dingin ah va pai ceuceu ta hi ci hi in ah, Syria kumpi i cih takte themcik a kitel zaw in gen pak ni in ah, Syria i cih pen 1946 kum in ah gam khat hihna in ah ciaptehna ngah uh hi. Tua khit zawh a kumpipa uh pen US kumpite cih dan, US gam tawh kimuh hun pen nei ngei ngiat lo hi. Tua dan in ah kimu ngiat lo in ah US pen a langpang lua zong bel hi lo, kiho thei pha lo cihna suak pen ve maw. US te kumpipa tawh a kimu ding pa pen Al-Sharaa kici in ah a min hi in ah, amah pen tuma in ah migilo buzi pa hi ve. Migilo buzi pa hi ei maw. In ah den a i gensa mah bang in ah a kumpite ama i mai-ate pen pai ngei ngiat lo. Ama i mai-a kumpi a sem lian pen Assad kumpipa ci in ah, Assad pen amah i tua tawh kitelna tawh gualzawhna a ngah cih dan hi lo in ah, Assad kumpi i makaihna pen amau hih Al-Sharaa te i phoih teng, migilo phoih teng in ah do ngiat uh. A do ngiat uh tak ciang a hih Assad kumpipa pen guallel in ah galtai hi. Koi teng a galtai hiam cih leh Russia gam ah amah a galtai hi. Tuni dongin bel ahih leh a phoihte pen guam kawm, mual kawm, suang kawm khua bel a om, pawlkhat bel a om kha lai ding hi. In ah tua dan a tua tapong migilo makaipipa hih Al-Sharaa in ah hong zawh tak ciang a amah in ah, amah le amah kumpi hong kici in ah, kumpi in ah a gam hong uk hi. In ah ama i uk dan pen hong hoih hi ding hi ven. Tuma a US nangawn in zong pen amah pen migilo, mi ngawngtat, damiah buzi pa a ciapteh hi napi in, a yang in ah US in ah a gamtat dan a et ciang in ah mi thudik khat hi, mi hoih mahmah khat hi cih muhna khat nei hi ding hi ven ah, migilo ahihna pan in ah phiat in ah kumpi khat in ah a sang suak mai ding ahi ve maw, kimuhpih ding suak ahih ciang. Tua ciang in ah Pu Trump le hih Al-Sharaa pen tuma in ah na na kimukhawm ngei uh hi, gamdang ah maw. Tua ciang in ah hih a thu hoih mahmah ding ahihna a ki-upmawhna khat om in ah, UN ah zong pen hih a kumpi thak pa uh ci ni maw, Al-Sharaa in ah thugenna nei in ah bang gen hiam cih leh, tuma in ah UN ah thu a genna ah, ko Syria gam pen kum 13 bang galvai bekbek, thauvui thautang tawh a kido den, a kido den, thauvui thautang tawh a nungta hi phial mai ung. Ka gam uh pen kisiacip lua mahmah ta hi. Tua ahih manin ah bangbang ahi zongin ah UN te aw, leitung bup aw, ka gam uh hih Syria gam pen hong huh un, hong panpih un. Khuapi hoih mahmah, gam hoih mahmah in ah lamkhawm ding hi hang, pangkhawm ding hi hang, ci in ah galvai thautawina vai tuamtuamte ka beisak ding nuam hi. Hong huh un, hong panpih un ci in ah gen ahih manin ah midik khat hi ding hi ci in zong kingaihsun in ah, a galkapte a thupiak dan le a makaih dan zong pen tawngcian lua lo maw, ngawngtat lua lo sam ahih manin ah, mi tampi tak in ah hih pa pen pakta uh hi. Tua tak ciangin ah bang hang a US kumpipa Pu Donald Trump tawh kimu ding hiam ci in ah a kingaihsut kholh takteh pawlkhatte in ah amah mah in zong pen US mahmah in ah hong panpih hen la, US te i khutnuai ah va kun leng, huhna va ngen leng, tua hi leh US tawh Israel te tawh kilem leng ka gam pen khangto ding hi cih muhna nei hi ding hi, cih hi. Tua ciangin ah US te in ah bang hang a hih Al-Sharaa pen muh sawm hiam, kikuppih sawm hiam cih a kingaihsut takteh Syria gamah US in ah galkap phualpi khat pen koih nuam. Tua pen bang hang hiam cih leh hua to kim teng pen galvai savai a kidona, kitkapna, thauginna maw, tam thei lua mahmah ahih manin ah hih tengah gentehna in ah Hamas te khawng ahi zong, Hezbollah te ahi zongin ah tuate i bukhualna pi ahih ciangin ah tua tengah US in ah galkap lompi khat, battalion khat maw, galkap 1000 khawng koih thei ding mun le gam ngen kha ding hi ci in ah ki-ummawh maw. Tua zong na hi takpi kha thei maw. Tua ciangin ah a tawpna ah khat gen lai ni in ah Russia vai. Russia te in ah bang gen hiam cih leh US in ah nuclear a test ngeingei leh pen ko zong ka test nuam uh hi, ka test pah lian ding uh hi, Tua ahih manin ah nuclear test theih lo ding ci-a thukhun a kibawl pen ko zong tua pen ka phiat ding uh a, ka paikhia ding uh hi, ci-in a gen hi. Ahi hangin ah Pu Trump in ah tuma in a gen in ah Russia tawh Sen tawh Pakistan tawh, gam thum gam li bangin, North Korea tawh maw, tua teng bangin ah theih loh kal in ah leinuai lamah nuclear pen na test tangtang veve uh ahih manin ah bang hangin ah ko test lo tuan ding ka hi vuam, ci-in ah thu gen ngei hi. Tua ahih manin ah hih tawh kisai a man pen hih gam li tengin zong test den ahih manin ah ko zong ka test ding uh hi, ci-in ah kician takin a gen a, ahi hang ama i langdo den ahi Russia in ah ko zong test tuan kei ung, nang na test leh ko zong ka test ding uh hi, ci-in ah kingap peuhmah hi ve Russia le US zong maw. Aw le tuni in ah i thugente in ah US in ah a mipite, Pu Donald Trump te in ah a mipite kiangah huhna 2000 ta bang piak sawm hi cih. Hamas te in ah IDF te a thahlupte uh a luang 24 pia kik ta hi cih. Tua ciangin a thumna Philippine gam lamah buaina piangte i gen a, lina Pakistan gama buaina piangte i gen a, ngana Japan gam buainate, zinlinnate i gen a, gukna Syria kumpipa le Pu Donald Trump vai i gen a, sagihna Russia gam vai gen hi hang. Aw le a tawp dong nong etsak manin ah nakpi takin ah lungdam ei. Nambat khat comment ah nong na pia sin aw. Lungdam mahmah ning ei le maw.